What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Kam chibynta wow yarap ya ki para bru wa emkam yarap, ka kur Sookpoh 12 Wyrnai ha ka 1 tarik u Nai 10 da pynman ko ya i e snam sñiawbha ha Jowai Civil Hospital Blood Centre, Panaliar, Jowai. Chwa ini da em ka yalang tbian wa pynlai da ka Dr. I. Khairim, kawa man ka Senior Medical and Health Officer wa pait ya kani ka blood bank, heiwa da yoh ya i kyntien pdiang burom na ka Olivia Nongbri kawa man kam ka lab technician. Ka Dr. I. Khairim hawa e i klam da e khublei ko ya ka kur kawa da wan chaphrang ha kani ka sngi wow e sñiawbha ya i snam heiwa ka 1 tarik u Nai 10 man u snem da pynman ya ka kam ka National Blood Donation Day. Da khana ko leh ya i myntoi hawa e snam wei kamman leh yarap i ya kiwi ki manyung kiwa em ki dkhot wa emkam snam. Neiliang u Daloi ki Elaka Jowai uwa man leh u President ka Seiñ Kur da man u leh kam u kongsan, heiwa da yakhmat u wow chim ya ka kyntien kular wow man ki bru wa smat wow e snam sñiawbha neini chaphrang. Hawa e i klam u Daloi ong u wa emkam u pynsñiawthooh ya kiwi ya i myntoi hawa e snam sñiawbha, neibhah wa i leh yong ki ye i wow yarap ya kiwi tawon ki mynsiem. Ha kani ka sngi da pynkup burom leh ya ki kynthai wa jooh e snam sñiawbha da ka Monica Dkhar, kawa man ka staff nurse, wei da pynkut ya ka yalang da i kyntien khublei na ka Manisha Phawa, kawa man ka lab technician. Ha kani ka sngi da em phra ngut kiwa e snam sñiawbha. Sñiawngooh ka jingsñiawburom ya phi waroh ki voluntary blood donors, kam phi kiwa da wan chakhmat na kawi ka por cha kawi ka por u noh synñiang ya ka snam yong phi. Tæ heijooh i por leh emkam i ni ka sngi mut yow pynsñiawthooh cha ki paidbah ya ka jingemkam yong ka snam, wa emkam u donate regularly ya ka snam. Itæ daw observe i kani ka Voluntary Blood Donation Day. Tæ ka mat yong uni u snem, ka theme man wa Give Blood, Give Hope, Together We Save Lives ma. E ya ka snam, u e ya ka jingkyrmen wat ni krehlang yong i mut ye u pynlait ya ki bru. Tæ kawa nyngkong hi, give blood, give hope ma. Hawa ong give blood, give hope, ymtoh wa phi wan phi chapoh ka blood center ka yong i. Phi wan e ka snam, lane e phi chibynta yong ka snam ka yong phi cha i ma. Ymtoh du itæ, hynrei lada wan phi cha i e phi ka snam, mut phi e phi ka jingkyrmen cha kitai ki bru kiwa thiah kjut hapoh hospital, kiwa ya khun ha ka jingim ma, fighting for the life ma. Maybe em na pdeng yong ki kiwa em ka jingchitom kawa heh, kawa emkam ka snam ha ka jingim yong ki. Boi na em na pdeng yong ki toh ki manbei kiwa lai khai khon. Tæ ya chem wan ki ki complications, ki jingma kiwa phær wa phær ha por wa kha khon. Tæ em wan na pdeng yong kitai ki hospital boi ki khynnah kiwa emkam ya ka snam, kiwa em ka kjut ha ka snam, kam ka thalassemia, ka hemophilia. Lane katni da yoh boon ha ki bru cha i leh kiwa yoh ya kani ka kjut cancer, kiwa emkam chemotherapy, ki em kiwa yoh ka kjut chronic kidney disease, kiwa hap lai dialysis. Na kawi ka por cha kawi ka por, kini waroh emkam ki u yoh ya ka snam.